että... Minä olen Amalisa. Joo, mä olen Teivi. Joo, minä olen Kala. Ja me räägimään koolisvideoja ja vaatamme 3D-filmeitä. Näiteks? Kui näiteks filme, siis kõik on 3D. Siis nagu kõik tundub olevat sinu silme ees. Ja siis tundub, et sa oled nagu ise selle asja sees. Ja sa koged seda. Nii jäävad paremini asjad meelde. Mm-hmm. Ja nüüd väike reklaamipaus. Tuu 3D kinoelamus endale koju. 3D prillid on nagu täiega kergad, mugavad ja laadimisvabad. Tuues sulle ligemale kõige paremad 3D elamusi. Pakuvad nauditavad 3D kogemust sinu oma kullakallis koolis. Aitäh! Aitäh!